Лӏы. Дышъэм хэс нахьи лӏыжъ зыбгъэдэс. Джэгъолӏыр лӏэныгъэм фэдэу дыджы. Кӏасэ зимыӏэр лӏэп. Лӏым иузынчъагъэ шъузым ишӏушӏагъ. Лӏы зэрымыс унэр сэпашъу. Лӏы гурмыкъыр шъуз гъэгъ, лӏы гъэрынэр гуемыӏу. Лӏы чъыяпхэр шъуз гъэгъ. Лӏыр зыгъэлӏэрэр шъуз. Лӏыр лъэпкъ. Лӏэгъуабэм быныр репхъахьы, шъузабэм быныр къешыпыжьы. Лӏышӏу къошӏу фэхъурэп. Лӏы хъоналэр нэпэнчъэ. Лӏы цӏыкӏур шэн кӏэкӏ. Ошъурэ лӏышӏурэ хэт язэщыгъ? Шъуз гъэгъу лӏы гъуй. Шъуз езаорэр лӏэп. Щыпэлӏыр щыпэнэфылӏ. Ятӏонэрэ лӏыр ӏулӏэ ӏудан. Ӏушъэшъэгъурэ пӏэшъхьагъырэ зимыӏэр лӏэп. Къош. Къошынчъэ кӏэупчӏэжьынчъ. Быдз зэдешъуагъэмрэ зы кушъэм щапӏугъэхэмрэ зэкъошых. Ем игъом зэшых. Зикъош ешэрэр машэм ефы. Зэкъош пстэури зын къылъфыгъэхэп. Зэкъошитӏу зэщыщынэжьырэп. Зэкъошитӏу язекӏуакӏэ зэфэдэ. Зэшитӏу азыфагу шыбз уасэ икӏуадэрэп. Къошмэ анахь джагъомрэ шъэогъумэ анахь кӏасэмрэ зэфэдэ. Къош зимыӏэм бэщым ӏаплӏ рещэкӏы. Къошым иӏашэрэ къошым ишъуашэрэ цӏыф ащымыгъэгугъ. Къош шыпхъур хы къумбылым къыкъокӏы. Къош уиӏэ хъумэ, мэгугъэ, гугъэ уиӏэмэ, ӏапэ къэсы. Къошыр ущтэу къырямыгъэкӏ, къыракӏымэ укӏэмыӏэжь. Къошыр зыщыбэм бэныр щыбыхъу. Къош лые щыӏэп. Лыкӏэ зэш нахьи гукӏэ зэш. Лъэпкъынчъэр насыпынчъ. Лъэпкъынчъэр унэгъончъэ. Псым икӏыхэзэ акӏэ зэутэкӏы. Узыукӏырэр уипый, учӏэзылъхьажьырэр уикъош. Узыщашӏэрэм лъэпкъ, узыщамышӏэрэм шъуаш. Унэкъощыр кӏэсэ джэгъогъу. Унэкъощыр пый шъэф. Уянэ къымылъфыгъэр пшэп, пшы къэмыщагъэр уинысэп. Цитӏу зыӏут зы ӏашэрэ Зын къылъфыгъэ зэшитӏурэ. Ӏахьыл делэр нэпэтех.